фад адаз килиг. Тарих миллетдин лап чӀехи тербиячи я. Жуван халкьдин, райондин, хуьруьн, гьатта тухумдин тарих чир хьунихъ еке метлеб ава. Са вахтара и важиблу месэладиз фикир гузвачир. Гьавиляй чавай чи тарихдиз талукь гзаф делилар къакъатнава. Къе чи буржи гъиле гьатнавай тарихар гележегдин несилралди агакьарун, район патал зегьмет чӀугур, хайи макандай акъатай машгьур инсанрин баркаллу крар рикӀел хуьн ва абадвилихъ, мублагьвилихъ фейи абурун рехъ давамарун я. Алай 2019 лагьай йис Сулейман-Стальский район патал кьетӀенди я. Ам арадал атана 90 йис тамам жезва. 90 йис тамам хьун къейд ийидай райондин тарих, гьакъикъатда лагьайтӀа, лап деринра ава. Къенин чи мярекат райондин юбилейдиз талукьарнавайди я. Гаф гузва райондин депутатрин собраниедин председатель Магомедханов Штибег Гьажимагомедовичаз. Чухсагъул. Ша чида, адетра сифте хуьруьн, кӀвалин, школадин чӀехибур рахадайди я. Ахпа чазни гаф гудайди я. Ну, гила чун гьикӀ хьайитӀани рази ксар я, ну, вот. Заз кӀанзава икӀ ихтилат ийиз, конечно, 90 йис гзаф туштӀа, тӀимилни туш ман. Ахпа чун гзаф шад я, 90 йис чна райондин, чавай хьайи туш 80 йис кьилиз акъудиз, вучиз кьилиз акъудиз жеди тийизвай кӀвалах авай тушир. 85 йис ихьтин мярекатар ийиз. Ну, 90 йис чна, вучиз лагьайтӀа чаз вири патарихъай ганва, Аллагьдини гана, райондини кӀвалахна, чавай лугьуз жеда, чна и хъсанвилелди камар къачуна, чавай 90 йис хъсандиз кьилиз тухуз жеда, мярекат кьилиз тухуз жеда. Чун гзаф шад я, вучиз лагьайтӀа 90 йис чи райондин чна мярекат тухузватӀа, гьа райондик квазва 5000 йис хьанвай Сардархуьр. Садбуру Сардархуьруьн 5000 йис лагьайла хъуьрез лугьузва, сада кичӀез лугьузва, сада хвешиз лугьузва, сада течиз лугьузва. Но тем не менее чна а тарих, инал дуьз лагьана, хизанда тарих чирна кӀанда, тарихдиз дуьз къимет гана хьана хьайитӀа, адаз гзаф чин тийизвай чаз кӀвалахар и хуьруькай, и райондикай чавай гзаф лугьуз жеда. Вучиз лагьайтӀа чаз анал хуьруьн, ИцхӀи хуьруьн латӀуз фидайла аквазва 3 метр деринда гьикӀ хьанва, 20 сантиметрдин руьхъ аватӀа. Вучиз лагьайтӀа татар-монгольский ам хьайи вядеди а чкаяр канвазвайди. А патай атӀуз фенвай а чкаяр гьихьтинбур ятӀа, къанавар гъуьрдайла гьихьтинбур хкатнатӀа. Гьабур чавай алакьнавач, гьабур кьилиз акъудун, за чидай гьалди, акьалтзавай несилди, къвезвай чи гъавурда авай ксару а кӀвалах генани кьилиз акъуд. 90 лагьай йис, квез чизва, 1990 лагьай йисуз гьихьтин авунвай колхозар, гьихьтин авунвай совхозар, гьихьтин фабрикаяр, заводар, чна чаз вуч ятӀани ийида лагьана чукӀурайди. Гьич са затӀни амачиз, Мачухуьруьз колхозни кваз, геждал акъвазайди я, гьа гьамани кваз кӀур гана чукӀурайди. Эхирда ни авунатӀани, гьикӀ авунатӀани гьардаз чил гудай маларна, муькуьд ийидай маларна, гьа гьамани дуьз кьилиз акъудиз тахьана, исятдани кваз инсанар бязи вядейра четинвиле гьатнава, им ни чка я, там ни чка я лагьана. Са гужалди, са вуч ятӀани арадал хкиз алахъна, исятда, эгер ирид лагьай йисуз чна къачузвайтӀа доход 7 миллион манат, исятда ишдахьайтӀа къачузва чна 160 миллион манат пул, 15 сеферда артухарна. Гьукуматда, Россияда хквезвай пул чаз, допустим, тиртӀа, чаз кьве сефер чна тӀимиларна, чна кьве сефердин артух чна доходар къачузва. Чаз кӀанзавайди вуч я? Сифтени-сифте хуьр хьана хьайитӀани, кӀвал хьана хьайитӀани, арада авай яр-дуствал. Сад лагьай каф са туьтуьнай фена. ЧӀехиди-гъвечӀиди чир хьана, гьардаз вичин чка чир хьана, вичи дуьз къайдада кӀвалахун. Садавайни тежезвай кӀвалахар за икӀ ийида лагьана жедай туш. Алакьзавай кӀвалах авуна кӀанда. Хуьре хьана хьайитӀани, кӀвале хьана хьайитӀани, районда хьана хьайитӀани. Заз кӀанзава ингье исятда виридан мецелай гаф язва, чаз хъвадай яд мус жеда лугьуз райондиз. Гьакьван зурба такьатар гьукуматда ахъайна, около 800 миллионов рублей инал эцигнавазва Сардархуьруьн водовод, Сардаркент, ДаркӀуш, Казмаляр, инал очистной сооруженияр. Почти куьтягьна яд акъуднавазва. Чавай къе ахъайрайтӀани жезвайди я, пака ахъайрайтӀани жезвайди я. И определённый вучиз ахъайна? Ахъайна, бес гунна кӀандачни? Я хуьре вичин линияр тухвана, ина Сардархуьруьз, допустим, инал чна собака эцигна гун ийида. Кьасумхуьрел гун паталди, Кьасумхуьруьз тухванвай линияр тухванвай 60 лагьай йисара, абур вири кутӀунвазвайди. Эгер къе чна гьаниз яд ахъайна хьана хьайитӀа, ана яд, ина ахъайрай яд, гьахьтин давление аваз са адални агакьдай туш. ГьакӀ ман, заз чидай гьалди, гьа, не только вот гьа чка, инал гатӀунва, допустим, Палас лугьудай чкади 1000 гектар, 1000 гектар вот эцигзава, яни кутазва гьа совхозар хьиз, ичерун, пӀинийрин, шуьмягърин багъ, 1000 гектар. Ингье яваш-яваш, яваш-яваш чна гьа кӀвалахар, вот, допустим, как совхозар хьиз, ихьтин жезвай ксар гьа кӀвалахар кьилиз акъудзава. Заз кӀанзава и юбилейдин йисуз, 19 лагьай йисуз, ингье инал гатӀал хьанва Сардархуьруьн жемят, мугьманар атанвазва. Атанва инал гъвечӀи аялар садикдай атанва, школада кӀелзавайбур атанва, муаллимар инал алазва. Чаз кӀанзава, вот, кӀанзава, вот, виридаз, виридан кӀвалера, виридан кӀвалера хьана кьадар чпиз герек тир шадвал, бахтлувал. Чаз кӀанзава муаллимриз чпи лугьузвайвал, 5 манат ваъ, герек тир кьадар пул гана, чир жедайвал, зун школадиз атана, за аялриз школадиз тарс гузвайди лагьана. КӀвалахзавай, зегьмет ийизвай касдал агакьна кӀанда вичин зегьметдин кьадар. ГьакӀ хьайила, гьакӀ хьайила, бязи кӀвалахарни четинзавай кӀвалахарни вилик фида, вилик фида. Заз кӀанзава инал гатӀал хьанвазва, и хуьруьн берекатар авазвайди я, са яш хьанвай итимар, абур акьван кьуьзуьбур туштӀани, инал Сидагьмед стха алазва, Абдуселим стха алазва, Аким стха алазва, инал мад абур ма гадаяр, абур чи жегьилар я. Заз кӀанзава квез акуна, квез акуна. И чи халкь, лезги халкь сад хьана. Лезги халкь вилик квазвай вири кӀвалахар Аллагьди вилик кутуна, вирида сад-садан гьуьрмет артухарна, хуьрени, кӀвалени берекат, девлет артух жедайвал. Заз и райондин, и патай, администрациядин патай, чи депутатрин собранидин патай мубаракиз кӀанзава Сардархуьруьн жемят, мубаракиз кӀанзава инал гатӀал хьанвай гъвечӀибур, чӀехибур. Квехъ агалкьунар хьуй, квез чандин сагъвал хьуй, куь рикӀе авай мурадар кьилиз акъатуй. Чаз кӀанзавайди вуч я? Арада авай гьуьрметни, хатурни артух хьана, сад-сад хвена, и районни берекатлу, девлетлу жен, и чи республикани, и чи Россияни. Сагърай куьн, мубарак хьуй алукьзавай 90 лагьай йисан юбилей виридаз. Чан сагъвал хьуй. Чун лекьер я. Шиир Седагет Керимовадин, кӀелда Фаталиев Килбялиди, кьуд лагьай классдин ученик. Седагет Керимова, Чун лекьер я. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз пара да, лекь лагьана чаз жуван да, чаз чара да. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьер хьиз килигайди я, кьил хур аваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьанач чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав, пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу. Ингье, ажуз дакур чӀавуз, хур виликна къал акъуддай, кьил вириз Садлай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъадай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итим вилик гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Куьре округда 1929 лагьай йисуз Кьасумхуьруьн район арадал атана. 1969 лагьай йисан 12 лагьай майдиз РСФСР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейманан 100 йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз райондиз Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан тӀвар гана. Советрин девирдин йисара район социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай йигин еришралди вилик фена. Ам йисандавай йисуз чӀехи ва гуьрчег хьана. Гаф гузва хуьруьн гьуьрметлу агъсакъал Гьажикъурбанов Сейдагьмед бубадиз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу аялар, атанвай мугьманар! Къе чун кӀватӀал хьанва райондин 90 йисаз тешкилнавай митингдал. И хуьр заз масабурукай рахаз кӀанзава, заз чи хуьруькай рахаз кӀанзава. Хуьр 40 кӀвал авай хуьр, къе атана 150 кӀвал хъсан кӀвалер хьана, вири кӀвалера яд ава, вири кӀвалер хъсан шифер яна, рехъ яна, кӀвалер хъсандиз гуьрчег туькӀуьрнава. Хуьре инал Алимов Загьидан ам хьана спортзал эцигна, детский сад эцигнава, хъсан тротуарар хьанва, куьчейра щебень. Магомедханов Леваз, райондин Нариман Шамсудиновича ваз куьчейриз асфальт янава. Хуьр гьар кьуд булах гъанва хуьре, тротуарар хьанва, хуьр гуьрчег хьанва, хуьр авадан хьанва. И хуьруьхъ галаз гьакӀа халкьдиз дуланажагъвални артух хьанва. Хъсанвилер хьанва, шадвилер хьанва. Бахтлу хьуй гьар са кас, гьар са хуьруьнви, гьар са кӀвале бахт хьана, чпин чанар сагъ хьана, сагъвал, саламатвал хьуй, хъсанвилер хьуй. Райондин 90 йис Нариман Шамсудинович аваз, Штебег Гьажимагомедович аваз, хъсанвилихъ агалкьурай, хъсан кӀвалахар хьурай, шадвилер хьурай. Сагърай куьн вири. 20 лагьай асирдин Гомер себеб яз райондиз советрин машгьур писателар Сергей Михалков, Николай Тихонов, Владимир Луговской атанай. Абуру Сулейманан шииратдиз еке къимет ганай. РикӀел хкун лазим я хьи, Куьредин чилел пачагьдин девирда Бестужев-Марлинскийни, Александр Дюмани, Михаил Лермонтовни дагъвийрин чӀалариз виликди фидай рехъ ачухай усларни атанай. Мани «СтӀал Сулейман» тамамарда хуьруьн манидар, Алкьвадрин юкьван школадин муаллим Аликулиев Рамазана. Уьлкведа кьиле физвай дегишвилерихъ, арадал къвезвай вакъиайрихъ галаз санал Сулейман-Стальский райондини четинвилер, азиятар, жуьреба-жуьре имтигьанар алудиз виликди еримишна. Ватандин ЧӀехи дяведин йисарани зегьметчийри гьам женгера ва гьам зегьметда гьунарлувилер къалурна. Ватан немсерин чапхунчийрикай хуьз 4000-дав агакьна районэгьлияр фена. Кавказ кьаз алахънавай фашистриз акси сенгерар туькӀуьрунин карда райондин 3000-далай гзаф агьалийри иштиракна. Седагет Керимовадин «Жуванбуруз чар» шиир кӀелда муьжуьд лагьай классдин ученица Гусейханова Самиради. Я лезгияр, я жуванбур, Куьре патан, КӀеле патан, и патанбур, а патанбур, са чилин, са ватандибур, квез лугьудай гаф ава заз. Залан хьанва къе гьава заз, зи масанбур, зи кӀанибур, зи хайибур, зи къенибур. Къвез-къвез кӀеве гьатзава чун, гьакӀ ятӀани катзава чун. Куьн чун лугьуз вучиз фад-фад къакъатзава и пад, а пад? Чун са чӀалал рахазвайбур, чун са чилин бегьерар яз, ни твазва чи арада чаравилин къайи аяз? Я лезгияр, я жуванбур, кефер патан, кьибле патан, гьи залумди кьве паднава чи сад ватан, кьибле ватан? Чанда и дерт, и звал аваз, рикӀин кьилел и тӀал алаз, чун сад-садал гьалтнава гьикӀ, и дердинай пад жеда рикӀ. Чан лезгияр, чан жуванбур, Куьре патан, КӀеле патан, и патанбур, а патанбур, са чилин, са ватандибур. Квез лугьудай гафар пара, квез ахъайдай дерт векъи я. Къай къекъвезва чи патара, вутӀнава чим, заз мекьи я. Дяведилай гуьгъуьнин йисара районди экономика, яшайиш, культура вилик тухуниз мадни артух фикир гана. И кардик райондиз вири йисара регьбервал гайи руководителар тӀимил туш. Къе райондин кьиле Нариман Абдулмуталибов акъвазнава. Ада вири агьалийрихъ галаз санал район абадвилихъ, мублагьвилик тухузва. Гаф гузва райондин профсоюздин председатель Халилбеков Халилбек Жаруллаевичаз. Ингье къе, къе лагьайла 19 лагьай числа чаз мукьвал жезва. Чи виридан вил алай тир мус и югъ къведа, юбилей райондин 90 йис къейд ийидайвал. Алукьна и югъ, къе ингье инал кӀватӀ хьанва чи Сардархуьруьн школадал хуьруьн агьалияр, райондин чӀехибур, хуьруьн гьакимар ва аялар, муаллимар. Заз лугьуз кӀанзава, гьихьтин абур гъалибвилер гваз чи район и юбилейдихъ атанва. Куь рикӀел аламатӀа, инал Иштимер Мухарбиевича хъсан лагьана, район михьиз чкӀана, апахьана, куьтягьна амачир, социализмдикай амай шейэр са тун тавур, ахпа апахьана халкьдиз. Гила килиг, чи район гьикьван дегиш хьанватӀа. Чи районда хьанвай дегишвилер, ну, чна лугьуда кьиле Нариман Шамсудинович аваз, чи Иштимер Магомедханович аваз, чаз и чи хуьряй аквазва, Сардархуьруьн хуьряй аквазва районда хьанвай дегишвилер. Са гъвечӀи хуьр яз, ина килиг вучар аватӀа, школадиз килиг, мад рикӀ лугьун физ, кукла хьиз туькӀуьрнава, ахъайна чӀехи пулар, къавариз килиг, михьиз гьаят, вири туькӀуьрна хъсанзава, цӀийи спортзал, анал сад, аялрин бахча, асфальт авай куьчеяр, тротуарар. Инал мад лугьузва чна и водоканал, чи ама водовод, Сардаркент, Даркуш. Им хьайила гьардан кӀвале, хуьре яд жезва. И чи школадани эхиримжи вахтунда, и садикдани, ясли бахчадани агалкьунар хьанва, муаллимри зегьметар чӀугвазва, воспитателри зегьметар чӀугвазва. Ва гьа ибурун бегьер чаз аквазва. Инал икьван хъсандиз и аялди чӀехи, ина гъвечӀи шиир тушир, лап чӀехи шиир тир чи лап тӀвар-ван авай Седакъет Керимовади кхьенвай шиир гьакьван хъсандиз лагьана. Сагъ хьурай абуруз тарс гузвай муаллимарни, гьабур аялар чебни. Ахпа заз къенин и югъ квез виридаз лап рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. И хуьруьхъ гьакьван агалкьунар авай тир, инал лагьайвал, 5000 йис лагьайла, им зарафат туш. И хуьруьхъ гьамиша чпин агъсакъалар, чпин ихьтин тӀвар, хуьруьн тӀвар вине тунвай ксар авайди. И хуьруьхъ заз чиз гьа кӀвалахар мад хъжедайди я, чаз и аялар акурла чаз чиз жезва. Ва чун инанмиш я и кардихъ. Квез мубарак хьуй, квехъ мадни агалкьунар хьурай. Благодарственное письмо. Сулейман-Стальский районный комитет профсоюза выражает искреннюю признательность и благодарность Мусаеву Эседуллаху Данияловичу, директору МКОУ Сардаркентская СОШ, за высочайший профессионализм, преданное служение педагогическому делу, многолетний и добросовестный труд, социальную и гражданскую ответственность в честь Дня учителя и в честь 90-летнего юбилея района. Спасибо вам за личный вклад в развитие образования муниципального района Сулейман-Стальский район, преданность выбранному пути, отзывчивость и душевную щедрость. От всей души желаю вам крепкого здоровья, долголетия, неиссякаемой энергии, благополучия. Председатель профсоюза Халилбеков. Зун лезги я. Шиир кӀелда Аманат аялрин бахчадин тербиячи Лейлади. Зун лезги я, Шалбуз дагъдин шим я зун. Зун лезги я, къагьриманрин птул я зун. Зун лезги я, дерин фикир авай руш. Зун лезги я, садакайни кичӀе туш. Зун лезги я, Шарвилидин хтул я, зун лезги я. Къагьриманрин птул я, зун лезги я. Куьмексавай весийриз, зун лезги я. Куьмексавай несилриз. Зи ватандал гъил хкажай алчахар кьилни хана, гъилни хана хъфена, икӀяна чи кӀвачерик гвай пайдахар са мурадни кьилиз акъатна хъфена. Зегьметчияр гзафни-гзаф хуьруьн майишатдал машгъул жезва. Районда хуьруьн майишатдин 27 кархана, 1009 фермервилин, 20942 куьмекчи майишатар ава. Агьалийри техил, емишар, салан майваяр, ракъинин кагьрабаяр битмишарзава, малдарвилин суьрсет арадал гъизва. Гьа са вахтунда ина промышленностдин хилер гегьеншаруниз, агьалийриз кӀвалахдай алава чкаяр арадал гъунизни кьетӀен фикир гузва. Нариман Шамсудиновича лагьайвал, пак ва берекатлу чилел вири вахтара истеклу, намуслу жемятар, халкь, ватан патал зегьмет чӀугур лайихлу, баркаллу рухваярни рушар хьана. Абур къе акьалтзавай несил хайи маканрал, уьлкведал, зегьмет чӀугунал рикӀ алаз тербияламишунин, вердишарунин, къени крарал руьгьламишунин карда еке чешне я. СтӀал Сулейманан шиир «Москов шегьердиз» шиир кӀелда вад лагьай классдин ученица Мустафаева Анзиради. Юлдашар, Москов шегьердиз набилет мугьман хьана зун, гьар патахъди лап иердиз килигиз гьайран хьана зун. Квахьна завай зал гвай ериш, зи шаирвал хьана дегиш, эрекь тахъвай зи гьал бейгьуш хьана, лап пиян хьана зун. Чиз амачир кашар, мекьер, чандилай алахьиз гьекьер, квахьна зун къекъведай рекьер, гьакӀан са гьайван хьана зун. Андрин инсанрин мецер акурла зун хьана серсер, белки кьилиз яна эсер, фагьумсуз инсан хьана зун. Зегьметдивди акьул кьиле кӀватӀна, гьатна зун зи геле, яваш-яваш, геле-геле са гьалда хъсан хьана зун. Сифтедай зи гьални чӀуруз, рикӀни хьана пара цӀуруз, эхир кьиляй вирибуруз СтӀал Сулейман хьана зун. Шалбуздагъ мани тамамарда Алкьвадрин юкьван школадин ученик Саидов Мартина. Гаф гузва хуьруьн гьуьрметлу агъсакъал Алимов Аким бубадиз. Гьуьрметлу Сардархуьруьн жемят, аялар, муаллимар. Къе райондин 90 йис тамам хьанвай вахтар я. За зи патай, зи хизандин патай мубаракзава и кӀвалах. Къуй чи райондихъ хъсан агалкьунар хьуй. Къуй чи райондин агьалийрин чӀехибуру халкьдиз са тӀимил кьван вил ахъайрай. Генани квез мубаракзава, чан сагъвилелди, рикӀ шадвилелди тухурай куьне и суварар. Сагърай куьн. Абдурагьман Межидован «Сардарар» шиир кӀелда ругуд лагьай классдин ученица Рагьимханова ФатӀимата. Абдурагьман Межидов, «Сардарар». Ацукьнавай лап кьуд рекьин гирведал куь шумуд агъзур йисар я, сардарар. Гьулданар хьиз акъвазнавай бинедал гзаф гьуьрметлу халкьар я, сардарар. Ачух чинрай берекатар аквазвай, ислягьвилин михьи рикӀер авазвай, масадбуруз хъсан чешне къалазвай, мугьман хьунизни пайгар я, сардарар. Агьалийрин бине, гъелбет, хатур я, агъсакъалар насигьат гуз гьазур я. Жегьиларни и кар патал машгъул я, Камал Жамалдин Гьамбар я сардарар. Гьар гьамиша кӀвале хуьрек авурла, пашман жеда гьар са мугьман такурла, патанбурни жуванбур хьиз акурла, лифрен темендиз ухшар я сардарар. Мел-мехъерин шад межлисар хьайила, гьуррадалди кӀвализ сусар гъайила, гуьгьуьл шад яз шербет-шереб хьайила, багьа тир гуьрчег къашар я сардарар. «Чун лекьер я». Шиир кӀелда ругуд лагьай классдин ученица Асварова Миланади. «Чун лекьер я». Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я, кичӀевилер чин тийидай, чаз лекьериз хьиз килигайди я, кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана, дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьана чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар гана чаз иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьана чаз садани вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач. Вичел къару, такабурлу, ингье ажуз дакур чӀавуз кьил виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай. 10 лекь 1000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек, чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил вине аваз къекъвен герек, итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Гаф гузва чи кьве хуьруьн кавха Алимов Алим Гьамзатовичаз. Гьуьрметлу юлдашар, районда физвай мярекат ингье и Сардархуьруьни вичин поддержка авуна тухузва. Вуч патал и кӀвалахар? Гьелбетда, алукьзавай несил патал. Гьелбетда, гьабуруз чирна кӀанзава чи тарих, чи деринда, чи дувул. 1965 лагьай йисуз, 12 лагьай январдиз ибарат хьана Касумкентский район къенин границайрал, къенин сергьятрал. Гьадалай кьулухъ гуьгъуьна и 69 лагьай йисуз и райондиз гана Гомер 20 века СтӀал Сулейманан тӀвар. Гьа и къалай кьулухъ гьисабзава адан хайи югъ лагьана. Вуч лагьайтӀа жеда чавай? Гьелбетда, 20-25 йис алатнавай тир дяве куьтягь хьана. Четинзавай тир чи бубайриз, чи экономика хкажиз, дуланажагъ артухариз. ЛагьайтӀа жеда къе авай несилдиз, гьа вадеда инсанриз ганвай четинвилер ахварайни хьиз аквазвач. Завай лугьуз жедачир къе ихьтин югъ къведа лагьана. Чунни хъсан яшамиш хьана чи девирда, но исятда авай жегьилар яшамиш жезвай къайдада, гьабуруз авай мумкинвилер, гьабуруз авай хъсанвилер чазни акур тушир. Чир хьухь кӀан кӀанда жегьилриз, чпин аялриз мадни хъсан жедайди чпин девир. Гьа кӀвалахдиз килигна, эвелни-эвел чна хвена кӀанда чи кӀвал, лагьай чӀал им чи гьукумат. Садни патай чаз хийир гуз, чун кӀанз къведай туш чаз куьмек гуз. ГьакӀ хьайи вадеда гьарна жув жувахъ ягъуна, жуван кӀвалихъ, жуван ватандихъ ялна кӀанзавайди. Инал лугьузва Дагъустан виридалай чӀехи, зурба гьукумат я, къуватдиз килигна. А завай лагьайтӀа жезва, лезги халкь виридалай чирвилиз артух халкь я лагьана. Вири дуьньяда доказатьнава, дуьньядал виридалай артух гужлу кӀвалах я чирвал. Гьикьван гзаф чирвал хьайитӀа, гьакьван дуланажагъ хъсан жезвайди. Гьакьван хъсан уьмуьр гузвайди куьне куь аялриз. Чан сагърай, рикӀел аламир ихьтин кӀвалахар. шадвал, садвал, мублагьвал гуй квез. Алукьзавай сувар мубаракрай. Чан сагърай. Чи школадин аялри са гъвечӀи сегьне къалурда. Квез салам алейкум. Алейкум салам. Квез инал булах инал чизвачни, валлагь, цих кьуразва. Булах атӀанва. Багъишламиша, им гьи хуьр тир? Им Гуша хуьр. Аялар, квез чида, чӀехиди атайла, гьамиша гьуьрмет-хатур авун кӀанда адаз, гьадаз куьмек гун кӀанда ва гьадаз яд кӀанзаватӀа, гьадаз яд гун кӀанда, чка гун кӀанда. ГьакӀ хьайила, чан балаяр, чӀехидаз гьуьрмет-хатур ая. АтӀунай кьуьзуь касдиз куьмек це. Я буба, за ваз гуда куьмек, кӀани хабар. Салам алейкум. Я буба, ацукь, суми къвалала. Салам алейк, салам алейк. Я буба, вун икьван яргъа рекьяй атана, къалазва са стӀал яд гу. Гъваш ма, гъваш ма, чан бала, валлагь, Кьасумхуьрел фена хкведалди цих кьуранва. Мад квез аквазва, чими югъ я, яргъи рехъни хьайила, гзаф галатни хьанва жув. Гъваш ма, жез хьайитӀа. Вуч хабарар эверна, вуч мярекатар физва? Чухсагъул, чухсагъул, бала. Авач, вири хъсан я, яваш-яваш идгье. Фейи тир зун Кьасумхуьрел жуван са дерди аваз. Гьанални Кьасумхуьруьн юкьвал ингье гзаф еке мярекатриз гьазур жезва, райондин юбилеяр жезва. Гьахьтин кӀвалахар, гьана ингье исятда хкведа, хквезвай тир зун. Мад вун гьинай хквезвай тир, рехъ гьинай тухузвай тирна? Зун вай гаф лагьайтӀа, атӀа ЦӀинид патай атанвай тир. Инал къведалди заз мад са хуьр гьалтна, Гашан хуьр лугьузва. Зун гьабурун кимелай фидай вахтунда абур чарарал къугъваз, я чӀехи кас атана, я чка ганач, я къарагъна са элек-салам гана, я салам ганач абуру. Куь сяра, мад куь сяра куьне зун хъсан сямишна, ингье инал атайла, ингье балайри заз ядни гана, чкани гана, чухсагъул. Им гьи хуьр я? Има, халу, Сардар хуьр я. Чухсагъул, чухсагъул. Я халу, ваз и хуьре хванахва авани? Ваъ, валлагь, артух зун инра хкведай кас туш. ГьакӀ хьайила и хуьре заз ахьтин хванахва хьтин кас маса авач. Ваз кӀанз хьайитӀа, къе чи кӀвализ ша, са йиф ийиз, мугьмандиз ша. Ваъ, ваъ, чухсагъул, дуст кас, зун яваш-яваш къарагъда. Югъ уже йифизал къвезва, хъфидай вахт нежзава. ГьакӀ хьайила зун хъфида, сяра куь, чухсагъул. Э, буба, ваз гишин жеда, ма ваз рекье са ични. Чухсагъул, чухсагъул. Зун яваш-яваш рекье гьатда, сяра. И хуьруьн тӀвар за мад фейи маса хуьрерани кьада, куь тариф ийида. Молодец, чухсагъул квез. Разивилелди лугьуз кӀанзава хьи, алатай йисуз инвестицийрин гьисабдай хейлин кӀвалахар тамамарна. ИкӀ, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин патав футболдин майдан туькӀуьрнава. Сардархуьре ва КӀварчагъа спортдин комплексар эцигнава. Кьасумхуьрел кирпичрин завод кардик кутунва. ДаркӀуш-Къазмайрал чкадин агьалиди аялрин бахча патал дарамат эцигзава. Цумурдал женгерин тарихдин музейдин дарамат ачухна. Терсепул базар кардик кутуна. Районда тротуардин плитаяр, шлакоблокар акъуддай, пластикдин дакӀарар, ракьун варар туькӀуьрдай цехар хьанва. Райцентр аваданламишун патал хейлин кӀвалахар ийизва. Куьчейра къир цазва, тротуарра плитаяр, куьчейра эквер твазва, паркар, аллеяяр арадал гъизва.